Etika batuk. Sarapan dulu Bapak. Jam segini belum sarapan loh. Bapak Ditutupin dulu Pak, ini loh. Etika batuknya nggak perlu tak terangin ini. Salah satunya bisa pakai masker, kalau nggak pakai masker bisa ditutupin loh kan. Atau ambil itu ditutup Pak. Nanti dibuang ke tempat sampah lalu cuci tangan. Bapak bisa mempraktekkan. Nanti kalau batuk, Bapak harus pakai masker seperti yang digambar itu. Nek batuk ini Pak pakai tangan. Kalau nek batuk ditutup tisu ya Pak ya, terus dibuang ke tempat sampah, habis itu untuk cuci tangan. Itu Bapak dimanapun harus begitu ya Pak. Ya biar merasakan. Terima kasih edukasinya ya Bu ya. Perhatikan etika batuk saat berada di ruang publik. Gunakan masker dengan benar yang menutup dari pangkal hidung hingga dagu. Tutup hidung dan mulut dengan lengan atas atau siku bagian dalam. Gunakan tisu saat batuk atau bersin. Jangan lupa membuang tisu bekas ke tempat sampah, lalu cuci tangan pakai sabun. Ayo, perhatikan etikanya saat Anda batuk atau bersin, apalagi di tempat umum.